Operetta, son irgendwie Champagner. Kirchliches Naiset. Patulliset uhkat. Minä olen tietysti terve mies ja minä tahan sitä kaikkea saada. Vai mitä arvatte teille, Madame de Fobla? Hakkamme parin pihtaan. Igal pool on ta sõidu mees. Sellist meest saab näinu vaata. Nende puudus on hiisla suur. Elu kerdelt ja mugavasti mööda saata oskab vaid värnatu. See on see on süda, mis mehed armastades pimedateks teeb. Ja nii elus sinni korvu alles, sa märkad mehed, mitte nende meel.